Ĉinio malpermesis ke antaŭlernejoj en norda provinco ofertu manlegajn testojn, kiuj laŭpretende povas prognozi inteligenton kaj potencon de junaj infanoj. Kvankam multaj gepatroj en Tajuan, ĉefurbo de provinco Ŝanŝi, avide kondukis siajn infanojn al la testo, iuj poste plendis pri la alta kosto kaj levis demandojn pri la metodo, kiu laŭ testantoj povas malkaŝi estontajn kapablojn pri muziko, matematiko kaj lingvoj. La loka edukburoestro Ma Xiaoxing diris ke oni eldonis leteron por kritiki la tri antaŭlernejojn, kiuj ofertis manlegajn testojn kontraŭ po 1200 juanoj aŭ 190 dolaroj. Li aldonis ke la testoj estas nun malpermesataj. Autoritatuloj enketas ĉu la firmao kiu estigis la testojn rompis ajnajn leĝojn. Aŭgorado, inkluzive legadon de manoj, havas profundajn radikojn en ĉina tradicio, kvankam landestroj malkuraĝigas kaj foje punas praktikantojn de la supersticio.